Tung belai tongo tini. Hai phano belai kaisa patient serious hinwi sahormani chwng tabuk sokpai laijak. Obo hwnkhe Gabordi area, Dandurai da hwnkhe Dundurai. Dundurai kamio thangwi tongo. Hinkhe oro kisa lamao bathakmani belai tongkha hinwi oro labar bagan. Hinkhe kisa sakolom abo nai bathakmani ta hinkhe nokni borok rok bo kwrwngsa jaga thangjak phai tongo dara tongo di. Chwng sokpai tongo hinwi oro kisa sa bathak tongmani ta. Hinkhe belai somosya tabuk thok petrol manthokya. Jaga jaga BBC thangwi nai bo manya, hinkhe black o bo 150 200 abo hai rok khe ma paio. Belai dam, miya dolai ni haimani 200 taka rok khe black o paima phaio. Hai phano tei tamo khainai ba, ekdom serious patient hinkhe ba, nainani bagwi ma phaio. Khoroksa bukhuk belai serious bo, bini bwsak rok robono jora rok tamo tamo belai kisa serious hinwi sahormani jora kisa naiphaikha de hinwi hinkhe khwnakhai bo tongmanya ma phaimani abono. Abono tabuk thangwi naigena ta tamo wng bahai tamo buji naigena thangwi. Norok video o kwrwngwi tongdi ta, chwng tabuk thanglainai. Omo de. Tongma, tongma sa. Saka. Yango tong sino yango. Nogo. Boro bang kokha. Borok se boro ayango. Oh, Dundrai kami chwng tabuk sok palaijak satung belai tongo tini. Bono kok kwrwi sahor kaba. Nai thanglai sini hwnwi. Yango. O robon ta na. Era phuli phaibai bebang sara. Omtwi rok sa samtwi jora rok. Jora rok. Oh, hwnkhe Aseli rok se. Aseli da? Oh. Aseli bo tongo, pathor bo tongo, ta kha manjakha. Abagwino no. GB wani wai thom bhorti khlaikha. Romwi maya maya. Aro wngya le GB Aseli ni doctor se kwrwi. Puila o khe Aseli aswk manjakya, kunu phano se manjakya. Hwnkhe pore khe hani bhorti tongwi se Aseli simi manjakha, kunu pathor rok manjakya hwnkhe. Hwnkhe tabuk October maso hani bhorti tongphuru simi se pathor manjakha. Tabuk khe hani der purano kukumui thangwi khe der ekdom phano mokol makol nukliya. Khe aphuru khe matha manjakha, khe aphuru operation khaidi hinwi sao. Khe operation ni bagwi ni laisok laikha, haiphano rang kwrwini bai laisok se manliya. Rang puisa se khalai maliya, bwsai rok chwngbo chalok liya, bwkra chwng bwkra bo chalok ya. Oh, bahai amtwi. Tamo khe khalainai hwnwi. Khe ani je soktwi tongsak bwsano ba. Ek bosor wngwi tongkha o jaga sok. Semono Boisok maso tak twi wng mantwk, 16 tarik. 16 tarik o phai man se kunu, GB kalai tong khe 11 din kalai tong khe ang saichung kobor hai. Tam khai khe. Iko bwsa sudo se maisuk ma tong kha ano. Bini nogo songwi ani o bwsa porinai bai baksa bwla. Bwsa rok khe bono samo da? Bo masa chwla masa bwrwi masa. Abo bo tabo school o rang chalok maliya hwnkha ba. Ang khala bumano da naisinai, bwsano da porinai rwnai. Class 3 o kamani iko school ajkal bhorti khlai manai niya. Rang se kwbangma rwthai hwnkha ang tamo khe se bhorti khlai sinai. Pori maya ang tongmai kha ta. Class 3 o kaka tai ko bwrwi. O bo khe class 2 o chwla kha. Hwnkhe ang chalok se maliya hwnkha. Hwnkhe tabuk final wngkha doctor rok khe tamo sa? Operation no khaina nangma. Operation no to pathor no khlai di hwnwi borok khai. Yo, operation khlaina sa ang se borok rang ma. Oro ADC bo laisuka, laisumani haini so borok oro khlai maya doctor kotor ni nogo doctor kotor. Asili tongma bagwi khlaina sa. Oh, asili nai mankha sa ta saka. Oboni bagwi no duita rok. Iko abono phuli ta. Abo wngkhe phuli o jora jora rok sao. Bono asli hwnkhe to aswk swng thaya mane to khe pathor da twi se borok khe phone rwui se o je operation ni doctor rok nalaini kok salaimani pore o hwnkhe. He, asli bo amtwi wngo. Phuli o. Sao, ke to bono pathor ke bisi hai sabra pathor o. Gallbladder. Tongma bo tongmani tabuk. Tamo. Bwswk jor twi jan tongkha. Sima se kwrwi kha. Abo bwsai bwsa se hinphano khakti khalai tong hai khe hwnwi. Rang puisa borok o thoya bwle. Maya se nangkugo muni suni jibono maya nango. Bo twi maya bo wngo ba o bwsa mangnwi mankha hinwi somoyo khe kabo ang. Tang khainai ani manjak thaiya tong. GB 11 din 12 din tongwi mani mai chaya o GB ni bo mai chai miya. Salo phaisa mai chaui bwsano. Oro to mai hamya bahai bwsa mani. Hospital bahai bo mai chai miya. Suda tiffin chaui cha nwng mang no. 11 din 12 din katina hwnkhe thwng tongmani. Salsa din katina se bwswk muni soni somoi thang. A somoi no katiwi nai phaio. Salsa khe kobor hai wng thangkha, 10 din ni phuru khe kobor hai wng thangkha mwktwrwi ni. Bwsano to haino din nai 24 ghonta saline rw phumulokjak mokol mokol nukya wngkha ba. Ang bo saline rwkha bo jaga lo thunai chwla, thunani kunu time kwrwi. Mwktwrwi ni bo bokhorok kam khai wng thango. Waisa baino kobor hai. Nwk sa hai tongmung chamung songchajagwi mwktwrwi thangkha. Twi sik jaga tongo. Sabai phunuk bai mne? Mohindra bai. Mohindra? GB o ta tabuk o. Medicine. Medicine. Bon sao. Tei sa hamtwng hamyatwng norok suti thang phano. Phunuk bai di di, saka saka. Salta ni pore sa. Ma phunuk nai ta. Kaham hamya ma phunuk nai. Kon kha. Bwsarok khe nini khoroknwi no? Tin jona bwrwi rok ma wng kabo khe kwchar mani yakarwi kha. O kaijak rok. Chwla kwrwi kha. Aboni kosto manthani. Ta khainai chwla bo ba mo rwliya chwla bwsa hwnkhe. Chwla rok tongkhe to thangma se khai mankha. Bai bai kano thangwi duphung duphung narwi phaidi hwnkhe ang mang kosto ma wngkha ta tang khainai. Pathor bwswk kotor hwn sao. Pathor tor kha hinwi sao. Bwswk mm rok. Asli tongmani bagwi bo hwnkhe thyroid tongma bagwi bo hinwi sao. Ta kisa risk khe ma khlainai hinwi sao. Kobo risk ni bepar hinwi sao ta. Mane oro khlai sok manya Tripura o wngya hama kok ta. Be khlainani bagwi kosto nangnai asli tongmani bagwi hinwi. Abono asli bo swkang control ma khainai ta. Tongma doctor to naikha oro oro surgery doctor o thangwi tongo. Haiphano khlai maya. Kotor motor hai wngjak ta, o asli tongma bagwi borok. Hai abono ta, abo se teibo danger. Pathor khe khai se khe pai se thango. Tei sele khe teibo kirima singcha. Khe sao, o pathor nwng to tongra di, nini a bisingni hamgra. Ni, abono. Hwnkhe jodi o baksa khe sao, baksa doctor wngkha hwnkhe ma ekdom ma khlaina chwngno se nangnai nini obo hwnwi. Ang bujimo khe asli no swkang control ma khainai tabuk. Abo khe bisingo chao. Hwnkhe tei asli control khaikhe ulo pathorni operation khai mankhe chao ta. Hwnkhe abo khe bising nosto khaio ta. Bisingni manwi khwnwi joto nosto khaio. Pathor bai emne chikon mikon ya kisa to ani sao ta. Abono hwnkhe tabuk norok tamo ba lukurokni chubamung naio. Aw, kisa ang khe bwsairok chwngbo charok ya phunukha ba. A lukurokno chubachu kisa sanmani sanjata ang khe ba. Je chubanai ba chubathung. Lukuni chubamung nai ta tabuk nini treatment ni bagwi. Treatment ka joto kaham khe khlai mano, o ani asli tongmani bagwi ne. Obono simi phano control khlaina bagwi de. Ya, borok rokno chubamung sandi ta. Chubamung sandi. Chubamung nango ta. Chwrai bo khoroknwi ko yango na, ma poriliya ta borok bo. Hwnkhe nini bwsai bo nono jai nangliya. 1 bosor hai romwi bono jai nangya. 1 bosor 1 mas rok hai rom khna. Kuno rang khoksa bo chalokya na. Abono belai khairokma singsa wngkha. Hamya bo nai bo nai phiya, kuno boliya, bom hai kaham hamya dani, bom bai bo kok saliya, kuno boliya. Hwnkhe nwng to rogi kuno rang puisa to kuno aji mana kok ya. Bwsai bo jai khaya, hwnkhe chwrai rok bo yang khoroknwi ma pori ang tongbai kha na. Ma pori ya, school thana. Hwnkhe kaikhe bini twi chubamung sannai na. Ang sao lukurokno kisa ani o bwsano ba chubachu je khlai manai ba khlai bai tongo. Hwnkhe norok khe tamo khai choli, kuno khaya norok bo na? Iko haino samung rok tango kisa misa. Rubber rok raja o. Bobo hai chubamung sanani. Omo hai khe choli tong ta songsar bo. Aswk bui hai kheto bo kwrwi kutha sa phano. Bwsano ko chubai je rwnai ba rwja sito. Maya tongkha ba rwbai je thung. Norok mane nukhung kaisa norok suk suk liya abo hai ta. Ye, phan tongmani ang jotoi le bwsani naisukha. Naisukha. Ta kai khoksa tikhlaina joto no lama kwrwi kha. Boros mansinai. Paibai sukha. Mal mata rok phalbai sukha. Phalbai kha, hwnkhe ba. Tabuk khe kusu phang kwrwi kha. Bwsa bo ha sa hamya ko nai phan se ha hamya ko hwnkhe ba. Abono. Tai borolo mansinai ang kwrwi. Abono belai khairokma sincha jang tongkha oro kuya khoroksa, kuyani bumung tamo wngkha ma? Rinku Debbarma. Rinku Debbarma, boyes bo wngya khuna nini ase? 30. 30. Oh, 30 jasiko bini boyes bo komjak tei bo chwrai bo khoroknwi. Bini kwbangma sago rok wng tongkha ta na, duita tinta hai phaidi chwng bono chuba lai na je mantwi je suk. Tei naidi bwsarok bo khoroknwi. Sibai nini mung tamo kukha? Risa Debbarma. Ha? Risa Debbarma. Risa nang bo class pori? Class 3. 3 bo? Ta ang nang school ma thaliya ta? Uff. Belai khairokma sincha chwrai onek kaham. School thana muchung ta nang na, porina muchungo. Hwnkhe nini ama no khe nang hamrina da muchung? Hamrina muchungo na? Hwnkhe nini baba khe nini norokno chubaliya na? Uff, tangwi chubaliya bo? Babu da amano to nailiya. Uff, tangwi naiya bo? Amano da rugi gwnang hinwi. Uff, belai khairokma sincha rugi gwnang hinwi jai se kheliya na nini baba? Uff. KG 2. KG 2, nang bo da school ma thaliya? Oh, school thana muchungo nang na? Nini mano hamrina da muchungo? Muchungo. Hwnkhe nini baba no nang kha khatang, nini baba norokno chubaliya na? Tangwi chubaliya sabo? Ha? Nini ma rugi hinai? Uff, belai khairokma sincha oro chwrairok bo. Belai kaham kaham. Abono belai uanao chini borok rok, borok khai buji, borok khai buji laya. Abo hai khe borok tini bihik no se jai khailai liya hwnkhe tamo sanai ba. Belai dukho nango. Chwrairok bo porina muchung rwma poriya wng tongmai kha. Bupha bo jai khaiya, buma bo rugi hwnkhe ba yang kagi songo tangwi chalai janai. Abono phaidi je mansak borokno chuba laina ang video tola o boni account rok rwi rwna mano. Norok je mantwi chuba jabai di ta. Hwnkhe SL ni hwnkhe teibo danger bising pura bwsak nosto khe se. Oh, tei sao. Oh, aboni ta. Aboni jai khai ta. Boni borok niji niji se pailaiya na. Hwnkhe. Abono tamo sana. Buma buphani bo kok no. O bwsa mangni to koto koto. Ta norok tongma nainai bile hai. Tabuk norok khai bwsa da nainai, buma da nainai. Gari bhara no oro bwsa nang aguli thana rok. 500. 500, 600 nango. Thang phai 250 nango. Thang phai 250. Komiya 500. Bithi paikha 2000 ni. Hwnkhe na bithi paikha thangma se 500 khibi phai de. Hwnkhe bithi paikha 2000 ni. Da ko hwnkhe chwng thangse na kaki do. Ha. Norok amtwi phone khlai ho pira no hwnkhe. Abo je tarik. Kaisa bwsai rok chwng baji hinwi sajagwi nai phaikha. Eno ang gari bhara rok kwlang thangkha. Aphuru thangna rok khe. Ang khe ba tai ta hinwi nai chila. Deso ba ma si toli bising ya. Tono phaidi je man ma chuba lai enta. Tokha bising ya tol, toli bising ya biri thangwi nai se biri rongo nai se tok se baji khonjago khonkai. Ang buma bo jaga tongnai se nwng tangwi nai ya nai ya walai nang kha. Na ang bo jaga talang kha ang baji da tangwi khonjana kalai se bo. Bwsano buda ang baji sainai des ba ma sing berai tong kha. Sida baji hinwi hwn pai o bwsai rok so. Ano ta sa talai ya bo. Hinai hin tong se tu norok. Ya. Ma nai se. Ga ang tai tam hin tin kya. Sa sa liya na nai liya. Nwng nono kobo ko nwng pacha phaiya. Muitu tongkha bwkha o tongkha ba phai tong phaiya ko pai kya no nang bari bo sa liya bari ya bo sa liya. Ani ja pari ma nang nai jang. Ani bwsa hamna bai. Do hwnkhe chwng thangse na. Thangkha kuya do. thangkha do hwnkhe chwng. Ra pa mang tongo omo bo. Nai phaidi na do. Tamo jorani bisingo bono asa bar ya sini. Phar phar nai khe. Ani saya saya nai. Thangkha hwnkhe chwng.